Video yathu lero tionesana amene tingaziwire kuti phone yathuyo ndi original kapena ayi. Ndiye tationesane kuti matani. Ndi chomwe muyenera kuchita ndi kupita ku phone kenako mupanga dial kuti *06#. Ndi chimene muyenera kuchita ndi kuyikopera email kaya muyilemba pakope paliponse pamene ingasamalirike. Kenako mumapita ku browser aliyense ndi mutha kupita kaya ndi ku Chrome ndi mpanga search apapo. Mulemba kuti email.info kenako mpanga search. Kenako ikafika apa pano pamene mayenera kuti muikepo email yanu ija. Then ngoyipangapo paste. Kenako ndipanga check email. Ndi ikafika apa umangopanga click apa pa verify you are human. Ndi apa imaonesa no kuti phone yakoyo materials yake ngorani. Ndi kuti imaonesa chaka chimene inapangidwa, kuti space yake ndi yotani, zonse zimaonesa apa. Ndeka mfuna muchite kuona chilichonse ndi kuti mapanga apa full device specification. Ndi kuti apo imaonesa chilichonse achina network yake kuti ndi 4G ndi 5G zonse imaita kuonesa pamene pa space yake imaonesa so konko kaya ma megapixel ama camera onse zonse zimaonesa kumene kuko. Ndi izi zimangothandizira kuti mwina mukugula phone kuti muiziwe kuti phone iyo ndi yakope kapena ndi ya original. Chinenge chakuti ikakhala yakope musearche kuti phone iyo ili kodi, ngati kulibe ndi kuti phone iyo ndi yakope. Komano uyo amangothandizira kuti uziwe kuti phone imene ukugulayo ndi phone yotani. Chifukwa mafoni ena yake ndi kuti chinyumba chakecho chitomuonesa kuti ndi iPhone, koma mukasearcha kuku kugwiritsa ntchito email kumaonesa kuti yayi uyotu ndi mobiselo. Ndi zimathandizira kuti uziwe kuti phone iyo ndi itiyo kwenikweni. Ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonye osayiwala kupanga follow.